Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mrdanq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-awr narhaq luf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan khawf heugar heutu mirnan lof-aer nawmaf naeq-aer dawqcawq puq lar ma. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu mirnae, Miqyaer-euq nuisar bi of-eu guiqlanq yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq lafnae maqjanr cif, yawjanr bui nae maqeuq cif-a laer daqtaq-euq Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae. Guiqlanq lafnae janrnya, yawjanr bui nae euqnya lawnmr-aq, aqdui tiq ghaq-iq yawshaq yaq laer maqjawr-eu beu tawr laq. Aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu, guiqlanq irjav-anr yadawq mae laer aer-eu mae. Ngeur mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf guiqlanq-anr loq duidui mae. Aerkhawf, guiqlanq lafnae maqjanr nya-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq maqbif laf nar maqya nya-a. Teubaqda nae Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf gar yadawq mae. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf ni, Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq-awr, aqyawf-euq dawqkawq-anr ya dzawgeuf mae. Miqyaer nae bif-eu dawqkawq-aq, yawshaq maqngeur-a. Yawr awq mae. Aqdui aqyawf-anr pov-awr, aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, pyurshuir taef-aer maqngeurni, guiqlanq yawdzanr khawf, nuisar of-eu jeq khawf, saflar yadaef-eu zir yawshuif khawf, mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu khawf yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer-anr ghoe-eu jeq-aq, guiqlanq yawdzanr mae. Heuzir daef ngae, yashaq yazanq-eu khawf, daef-eu zir maqmanr-a. Yawnymr mae. Myavnuiv khov taev taev-eu lof-aer tiqkhaeq larkhaeq taef mae. Aerkhawf, saflar paw daef-eu jeq maqya nya-eu tsawrhaq, shaqdui yanqdui-euq maqbaw ni, shirmawf duidui khawf maqshir nyani yadaq yashaq saeqle mae. Miqyaer-anr maqghoe maqjan ni daef-eu tsawrhaq shir nar, arnavni yashaq-eu laer aer nar, maqaer jircoer ni yadaq-awr yashaq mae. Aerkhawf, daef ngae nae Yeqsur-anr siqnya-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr janlar-euq ghaq shir nar, yashar-eu laer aer-eu-aq, maqaer jircoer ni shar-eu ya-eu mae. Arkhof arlav maqbaw-a. Mqmaq maqbyav yazir shardui-euq maqbaw ni yadaef yajawr-awr yashar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Yeqsur-anr yawkawr ma-aer janlar-awq laer cawq-eu ma de. Heugar nae nar, Jarlif garkawv-anr anr-eu maeqnaeq ma. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, tsaqler joerler ni mr-eu garkawv mae de. Yawqghaq navluf narhaq sher. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae mr-euq jeq pyeuf mae. Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui aqyawf-anr tsaqler canler nyani aqyawf mr-awr, aqcawq aqyawf-anr tsaqler canler nyani mr-eu gharduq, aqyawf aqdui-anr gar biflaf-eu mae. Tsaqler joerler ni mr-eu gar-aq, mrmanr canr mae. Yeqsur Kali nae maeqnaeq tsovnaeq-eu lof-aer, nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq tsaqler joerler ni Miqyaer nawmaf-anr sheuqghae luf-ur. Aqyawf-aq, nuima bi yif-awr nuisar bi of-eu Miqyaer mae. Khoerlof-aer sheuqghae laf nar, nawmaf nuima tiqgar taq-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr tiqkawv lof-aer jaceuq nya taef-a. Ngar nawmaf-anr mrmaeq-eu lof-aer nawmaf khawf mrni, nawmaf bi dzawgeuf-eu laer ngar maeqnaeq-eu ma. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Yaqkhav, yawqha-euq yawsanr navmaqtser maqhuiq-a. Ghaqkhaer khawf, aqyawf-anr khaer-euq ghaq navmaqtser maqhuiq-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 5 lafkhoer Pawrluv aernaeq-eu, Nawmaf bi shafdawr-eu laer ngar heulof-aer aer-eu ma. Kalizaq yawkaq maqtsaq maqdzoerler gar darcaev nya-eu yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq maqjawr-a lor. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq tsaqler dzoerler-awq. Nawmaf yawkaq armaf taqbir pav. Nuima tiqsiq taef-aer, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-awr, yawmuiq-aer tsaqler dzoerler-awq. Nawmaf nuima tiqsiq taef-aer, ghoer-eu gaq-eu tiqjeq taef-aer, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-awq. Khoermirnae, Kali baqdanae ghaqkhav lar-eu jeq maqaer, ghoer-eu gaq-eu baqdanae nuima sarlar-eu jeq maqaer, Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu jeq maqaer, aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awr ghawqshaq gaq-eu jeq maqaer, heudeuq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, ngar laqkhaq caer duidui lar nyani heulof-aer mr-awq. Nawmaf nuima tiqsiq taef-aer, ghoer-eu gaq-eu tiqjeq taef-aer, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-awq. Caw pyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqmr. Nuinanq nuiyu lafkhoer tiq ghaq tirghaq yawqha-euq ghawrmawr-anr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Tsaqler dzoerler ni mr-eu-aq, yanpawr-eu maqngeur-a. Aqcawq kharmawf-eu lof-aer janrnaeq-eu khawf maqngeur-a. Aqmyan aqjeq mr-eu tsaq nga laer haw-awr yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq tsaqler dzoerler ni aqjox-aer yamr ta laer narhaq-euq lafkhoer, heulof-aer khoerlof-aer yamr yashar mae laer aernaeq laf-euq siq jeq jav mae. Yawbae jeq tiq ghaq-anr-iq maqngaeq cawq minav-aer nae Miqyaer-anr jeqhuq ngaeqcawq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dawqdawq-aer maqjawr ni ardanq bae-eu ghaq pyeuf-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, ghovshaw ni laejae-awr ghawqshaq gaqnaeq-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq yawlaeq-anr laeqbymr tawq-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, guirdeuv deuv-eu tsawrhaq-anr maqngeur-eu gardzaq garkawv-anr deuv-awq. Kof jeq tiqjeq-aq, tsaqler nya-eu jeq-anr yawmuiq-aer yawkawr-aer lavtsaq-awq. Siq jeq tiqjeq-aq, ghaqler ni maqngeur-eu tsaqler ni tov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu siq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq-anr dzawgeuf ma. Tiq tiqjeq-aq, tiq ghaq-anr-iq maqngaeq cawq minav-aer nae jeqhuq Miqyaer-anr ngaeqcawq-awq. Maqshar-euq mirnae maqya-eu ta laq. Nawr maqshar-eu mirnae maqya-a. Shar-euq khawf maqya-a. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar. Nawmaf shiqshaq jir-euq nuikhanr shirni taef-aer janrmawf-eu mirnae maqya-a. Sharbanq-eu mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq muir-eu khawr-eu iqdaeq iqcae dovluf te. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer deuvcae cae luf-eu mirnae dovluf-eu maqngeur-a lor. Nawmaf geufmawf-eu lof-aer maqya-eu mirnae aqcawq-anr lavsaef-eu mae. Nawmaf aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu lof-aer maqya-eu mirnae iqdaeq iqcae dovlar-eu mae. Teubaqda nae nawmaf maqshar-eu mirnae maqya-a. Par shar-euq khawf maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf shiqshaq jir nuikhanr shirni taef-aer janrmawf-eu mirnae sharbanq-eu mae. Banqluf murluf-eu tsawrhaq deuq-or, mirtsaq-euq yanr-anr cawqcawq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq mae laer nawmaf maqsiq te lor. Mirtsaq-euq yanr-anr cawqcawq mawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, dawqdawq-aer maqjawr ni ardanq bae-eu ghaq pyeuf-awq. Yanr maqjanr-euq minav-aer guiqlanq shar gar lavcoeq lar nya-a. Khoermirnae, lawrnaeq-eu jeq lawrduq-anr yurlef ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-euq khoertav iqbax tiqjeq na taqluf gar noeqdov lar nar, lawrduq dawqpae lawrnaeq-eu jeq yurtaq yaf-awr ghof-ir-awq. Aqyuif aqnyir-anr tsaqler dzoerler ghaq nar, ghoflar-awr lawrnaeq-eu jeq khoer lawrnaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq deuq-or, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awr, aqyawf-euq gharduq sharnoeq nya-eu nuima anr-awq. aqyawf nawr navmaqtser ghaq baq-eu khawf, nawqnaeq-aer saflar daef-eu jeqbir ya-euq mirnae, aqyawf-anr yawzeu baw-awq. Khoerlof-aer janr-eu nar, nawnyaf guiqlanq shar gar lavcoeq-eu jeq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, ghovshaw ni laejae-awr ghawqshaq gaqnaeq-awq. Aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awq. Nuima paerlar nar, maqganr maqyanq-aer pyeuflar nya-a. Jaceuq-eu sanqbof 73, 21, 22 lafkhoer aer-eu, Ngar nuima nar-awr nuikhanr maqshir-aer shaq ngae, jeqzaq tiq mawr lov ni taef-aer pyeuf-awr, nawq-anr maqsiq duq nya nya-a. Aerkhawf, ngar nawq-euq dawqpae aqmyanluf jawr-awr, nawr ngaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr maeq-awr tsov-awr, sheuqghae-eu lafkhoer arsaq saqlar ngae, nawr ngaq-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a. Nawr maqngeur nar, ngaq-euq gharduq mq khoertav aqsurghaq parjawr ta. Nawq-anr maqngeur nar, ngar mirtsaq heu khoertav aqsurghaq-anr parloq ta. Ngaq-euq nuima ghawrmawr ghaq baq-ir khawf, Miqyaer ngaq-euq ghaq pyeuf-eu ma. Aqyawf-anr ya nar, ngar dawqtawvluf yajir-euq ma. Nawq-anr byaerdzae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir aqmar yaluf yasher-ir taef-a. Nawq-anr sarjax maqyuif-eu tsawrhaq deuq-anr, nawr lavluf lavsher naeq taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqpae yajawr-eu jeq ngaq-euq gharduq muiqdui dui nya-a. Ngaq-euq gharduq zifduq ghoeduq-aq, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Dawqdaq yawhuiq 19 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, nuima-anr noeq-eu tsawrhaq nuipaer lafnyir maqbi mawr-aer, iqdaeq iqcae or dzeur-eu jeq aqyawf-euq khanqsaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrganr-aq, aqcawq-euq yawlaeq hawdzeur nya-eu mae. Aqcawq huiqlar manrlar nyani sharnoeq-eu tsaq mae. Aqdui-euq dawqpae jawr-eu deuq muiqlar jaqlar huiqlar manrlar ni, aqdui yawqghaq navluf sharnoeq naeq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Kali khawf aqyawf-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqmr-a. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, nawq-anr ja bu ja doer-eu deuq aqyawfmaf ja bu ja doer-eu dawq khoerdeuq ngar yadaq-eu ma laer boftaq-euq mae. Arhu khar boftaq-eu deuq aqdui-anr maeqnaeq-eu gharduq boftaq-euq mae. Aqdui nuima zifdan ni ghae nar, Jarlif lafkhoer nuisar of-eu jeq ya-eu mirnae noeqtmq khar ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr oeq jeq tiqjeq aer-eu, yawqha-euq yawlaeq-anr laeqbymr tawq laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, awq-aq tanqkhof-anr dur-eu tsawrhaq deuq-or, nawq-euq myavnuiv-anr tsmq-eu diqtmr-anr jeqhu bafdov-awq. Khoersawr mirtsa nawq-euq maernmr-euq myavnuiv-anr anr-eu myavpawf-anr aq jov-aer paevdov paq nga laer, nawq-anr yawmuiq-aer mawrduq lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqlaeq laer aer-eu tsawrhaq laeqjaeq-eu mae. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mirnae, aqdui-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aerkhawf, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr yif-awr yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui nae mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Aerkhawf, aqdui iqbax maqmr-a laer aernar, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu mae laer aqdui aer gar dur-awr, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ngaq jeq tiqjeq aer-eu, guirdeuv deuv-eu tsawrhaq-anr maqngeur-eu gardzaq garkawv-anr deuv laer aer-eu dawq mae. Dawqnanq nuipaer lavawv-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Nuima lafkhoer yasiq tsawrganr byan-eu ghaq, noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq laer bikur-awr, narhaq mawfnya-eu dawq ngaeqnya-eu tsawrhaq-anr aqcawq yaler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yasiq tsawrganr-aq, tsawrganr anr-eu deuq gharduq daef-eu saflar lawrbaq pyeuf-awr, Aqdzawq argan maeqpar-eu jeq-aq, aryamq lavsmr gar dur-eu mae. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq dawqmaq ngaeq minav-aer yawmuiq paq-aer sharnoeq-eu mirnae, kharngaeq dov-eu dawq narhaq muiq-eu mae. Dawqmuiq tmr-eu byaqbyaq uir-anr dur-awr, nuima-anr laqkhaq bicaer-awr, ghawrmawr-anr jawrsar bidov-eu mae. Nawmaf-euq khaqmae lafkhoer dawq yawjawf tiqdawq-iq taqbi dovlar. Yagaq-eu tsawrhaq-euq gharduq gardanr tsoeqni, aqcawq loq-eu gar tsaqler-eu dawq taef-aer ngaeq-awr, aqcawq-anr bihuiq bimanr lar-eu dawq yawmuiq taef-aer ngaeq-awq tmr-awq laer aer-eu mae. Nymq-mr kof jeq tiqjeq paraer ma. Tsaqler nya-eu jeq-anr yawkawr-aer yawmuiq-aer lavtsaq lavcanr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khar ghaenya-eu gar keuvni laejae-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler nyani, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer laejae-awr daef-awq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqcawq-anr lafpov tiqjawr-iq taqpov. Miqyaer yarkhaq darluf-ur. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, lafpov pov-eu jeq-aq, ngaq-anr taf-eu ma. Ngar janr khofnaeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq khawf maeq nar, bidzaq-awq. Ircuf maeq nar, bidawr-awq. Khoer-aq, aqyawf yasaf dawr duidui-awr, noeqpov lerni janrnaeq gar dur-eu mae. Yawhaiq jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqler. Aerkhawf, yawmuiq jeq mr-awr, yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Kali lafkhoer aqyuif aqnyir lof-aer, tiq ghaq tirghaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu nuima anr-awq. Caw pyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqmr. Yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu navmaqtser, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, aqcawq-anr tiq ghaq tirghaq-anr gaq-awr taqhuiq-awq. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer aqdui khawf yataq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ghaqler ni maqngeur-eu tsaqler ni tov-awq laer aer-eu siq jeq tiqjeq, arsaq saq-eu jeq aer-eu tsaqler dzoerler-eu jeq-anr pov-awr, khoer-euq maeqnan caw tae-awq. Yawhaiq jeq-anr gar dzaw dzaw-awr, yawmuiq jeq mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr hawluf mae. Aqyawf-aq, aqyawfmaf-euq shardawq-anr gaqluf mae. Aerkhawf, yawhaiq kharmr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer myavhaw maqcawq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsaqler dzoerler ni mr-eu gar-aq, muiqdui dui-eu gar pyeuf-awr, mrmanr canr-eu gar mae. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler dzoerler ni daef-awq. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr aqcawq Miqyaer-euq zaq laer kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqdui-anr aqjeq dzer taf-eu nya. Aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, tsaqler dzoerler-eu jeq mae. Tsaqler dzoerler ni daefnar, aqjeq jeq parya mr ta. Tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq, tiq ghaq tirghaq-euq zaqkhav yageuf-awr, nuinanq nuiyu yataq mae. Heudeuq yawmuiq-aer noeqtaq-awr pi-awq de. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-eu yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.